Mois ya kamili kapvatsi ya roha. 2 mois ya kamili kapvatsi ya roha. 3 mois ya kamili kapvatsi ya roha. Aye nifehele mndru mme kawetsi kaliboshi. Ye mndru mshe na kena neri hata. Ye mndru mshe na latse kaseti. Na puze bulo. Eka nganyi ho dahoni, ye mndru mshe na puze bulo. Na puze bulo kume. Na ketsi djidje. Na babuhe. Sha ndapvo mtso yapvo. Sha eka ngawe ho dahoni, 1 mois ya kamili kudja roha. 2 mois kudja roha. 3 mois kudja ndzaho ngamlawo, sha ngammanao kangwandzo tola kaitolwa. Hayi, enifehele mndru mme kuna ushinda. Kuna ushinda wa mbeha wo harimwa ye zone rouge. Enifehele kuna uhundra namna wa mbeha wo harimwa ye zone rouge. Wa mbeha wo harimwa ze frontières za Brésil, bo mkana baraka. Wapvira stratégie hata wamtria Mexique, wambitsa Argentine, wambitsa yuko hata wamlatsa ye akili, wamlatsa ze fikira yamba na risuluhu. Enifehele, kuna ushinda. Mezi mili miraru, apvo ngawe mwade. Apvo wakati yo ngawe mwade. Bofu, apvo wakati yo ngandzo uninkwa dua. Ah, eka 1 mois, 2 mois, kudja shinda wa relaxe mndru mshe nganyi pvwadzima. Eka nganyi hule izo mbali, shetwani nge yapvo. Sha nganyi pvwadzima. 1 mois. Msamali, ngamlindao twalaka yende yahise 3 mois, kamdja suluhu ba. Kudja shinda wapvitsa article. Nyi wandru mlalo pvwadzima, fuko dzima, kutsina article za humlatse mémoire. Umlave ye sevrage. Wasubuhi ho djuha yambe, tsisuluhu. Usuluhu. Tsisuluhu. Sabu umani hwamba kutsuntsa. Tsisuluhu. Na risuluhu. Ye twalaka ila na rianu ile ba risuluhu. Usuluhu, arisuluhu. Tsutsaha twalaka ba na risuluhu. Kutsutsaha twalaka. Na rihe ure. Mndru wanipveha ze frontières za Brésil, hata Mexique wantrayo. Argentine. Wantrayo. Basi, tsisuluhu. Izo piya Mngu nde yahamba, ngudjo triya ye kheri. Ngudjo triya kheri. Ngudjo triya baraka. Ngudjo triya baraka na utukufu, bo watukufu. Haizo, watukufu wa kheri wa imani. Ili ridjo utimizi ye kiswa. Hauka wakati usango hisa utsibakisha na 1 minute. Utsibakisha na 1 minute. Uka Mnyezi Mngu waye nde yahantsi ze sharia zinu. Mtrume yadja yareleza ndro. Uka ngandzo ufanye 1 mois, 2 mois, 3 mois, utsiroho dahoni. Besho hata humnika twalaka. Yaani, apvo ngodjo eka kudja mnika twalaka. Ngodjo eka ngamtsingo mana basi. Ye ngodjo fatuze, ka utsomnika twalaka utsiroho dahoni wala tsirohe. Hendo ha watrilwa fikira, pvaho honde hula utrilwa fikira, ze fikira zimenye. La, tsi ndekeli. Hauka mdzima yapvo, ngudjo shinda ya active mwananya ya mtowe, surtout ye mndru mshe, eka mndru mme nde wandzo ya roho dahoni, ya djusele pakenza, mndru mshe ngena ze stratégie, kono hau, izo ngena izo ndro ndro ndro, alhamdulillahi, surtout, eka hatso djibaliya ze double teint, basi, ze ndrongo c'est fini, basi, eka hatso mtriniya, ye, ze haiba, hapviri, ya mtriniya mna, hangaliya ye mouvement, hangaliya ye hawa ne cyclone, yibaliya ye double teint nge dingo di, basi. Ze ndrongo zise mndru mme ngutsodjo ka tranquille. Alhamdulillah. Ureni. Ah, alhamdulillah, bo fundi, alhamdulillah. Salamu alaikum. Alaikum salam. Haizo, Mnyezi Mngu ngwandzo riensha furaha. Mngu ngwandzo riensha rimwa raha. Mngu katswandza rimane. Mngu yekandza umani. Mngu yekadjipviwa na umani. Mngu yekadjipviwa na, Mngu ngwandzo rienshi ndro. Omalahoni hatru. Rienshi ha amani, rienshi ha furaha, rienshi ha raha. Haizo, mtrume haono mndru yatowa twalaka ndraru wakati udzima, mtrume anerveha, hamba pvo wandru ngwafanyiliyawo Kur'ani bêtise, na pvo wakomori ze ndrongo izo, subhanallahi, wo uzifanya, wakomori wendji utsusubutu watowa twalaka ndraru, wapata wenda watsaha, wambe shiya tsamba ndraru. Watowa wenda uzisi wala hamba ndraru, yekene udjo yarengwa ndzima, wamba kalima ndzima, shiya tsamba ndraru. Ha? Watowa uza ndziya papier, dja wa ndziya kartasi. Ndraru. Wallahi lazim. Badi wasubuti. Izo ngizo wakomori wendji. Izo kala undrabo, ngapvatsala tsungo tashe mngizo. C'est vrai ou c'est pas vrai? Izo kweli ngizo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ya rauni, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanallah. Ngamdjo nisamihi, she l'heure timizi ya wakati bakisha na 1 minute. Ngamdjo nisamihi, tsibakisha na 1 minute. 1 minute, bo watukufu. 1 minute. 1 minute yabaki, basi Mtrume sallallahu alaihi wasallam hangaliya etadjiri wola, yavura ye nguo, ahundzu ye nguo yahe, itsikomeye maskini, madharau na udjewiri, Mtrume hausiwa nerve. Mtrume hamuzisa, أخشيت Ahashita. Epvanu ngawe mhara. Eka ye nguo yahaho ya utadjiri iyo ikomeya ye masikini wola. Epvanu utadjiri waho, ngaudjoka utrawa umdjiye. Hau wo masikini wahahe ngaudjoka uhundjiya. Epvanu mbano ngodjoka upvuza hindri. Epvanu ngomdharau sa barindi. Na mwishe ankili tsiyo ya mtrume. Mtrume ngumuuziso swali, ilo swala la hadjo ilo. Na mumtini ya mtrume GM. Mtrume amuuza swali, ilo swala la swafi, la intelligence swafi. Amuuza kaundawe. Epvanu, ye nguo yahaho wapvayi, ukayo ndjema, yo ni tukufu, we kabaila, we djau, we notable. Halafu ngodharau we masikini, we uka itsi mtushe, itsi mkomeye, ngomdharau. Epvanu ye nguo yaho iyo, eka imtushe. Apvo utadjiri waho, ngaudjoka heuha, umdjiye. Hau wo masikini wahahe ndo udjoka heuha uhundji. Pvoko hena mdru ngena mbapvi yanikiwa ni Mungu. Hena mdru ngena bahati yawa. O utadjiri waho kauna kahumdji. O masikini wahahe kauna kahundji. Kapvatsi mbano ngodjoka upvuza. Ye ngomdharau za barindi. Ye ngomdharau za barindi. Ibani yaho. Yo ngiyo hunu duniani pvo fwendelekiswa. Mtrume amuzisa. Yo ngiyo hata pvasa ngodjo parisa mdru nguhudharau. Nguhude, nguhumenye. Na ikana kahunika mbe ndru ule. Yetsi nde djoka hulipviye nyumba, katsudjuwa ngolalodje, katsudjuwa ngolipvodje, sha ngutso udharau, ya uwone tsi hindru, ya ude ya usidjini, yemi ngundharau za bari. Pvoko kutsunilisa, kutsunipvaza, kutsudjuwa ngamlodje, kutsudjuwa ngamlalodje, Mngu hanike mariziki yahangu, haunike yahaho, yemi ngondharau za barindi. Ko ndjadjo haho namba unilise. Ndjadja namba unilipviye nyumba. Idjeke ngondharau. Ndjadja nahwambiya uka ngami harimwa ndrongo fulani ndzo unitsa she maesha. Ndjahwambiya, yemi ngondharau za barindi. Ye wangu yenshidje mdzadze fulani. Ye mdzadze fulani we hindri we naye. Ye mwanamshe wangu yenshidje. Ye ngu yenshi ndahu. Ye we hindri. Eka ngu yenshi ndahu pvi we hindri. Ye mwanamshe fulani apva ngu yenshi nda, ye we hindri. Ye mwanamme fulani apva ngu ndo yenshi nda, ye we hindri. Ko wetsi nde umlipviyo nyumba, wetsi nde umlipviyo collage, wetsi nde umliso, wetsi nde uliso wana. Epvanu ngomdharau za bari, ngomtundo za bari, ngomtundo za bari, umdharau za bari. Ani oui, c'est la question là. Ah oui, c'est ça, c'est le problème. C'est ça, c'est le problème. Yo nde problème ndziro. Wakomori wendji walo ne problème. Mdru ngwandzo yadharau mwananya, yamdeye, yamsidjini, yado udjuzisa, ye uwo ngenda hupvi, ye ngulo indrini, ye ngedjeni mdrumme, ye ngedjeni mdrumshe, ye wangwa ishodje, ye ngwalipvodje, ye pvala nyumba walipvo kwa, ye we hindri. Ye we hindri. Pvoko we kutsunilisa, kutsunipvaza. Haina mdru ngena riziki Mngu yamnika, ne bahati Mngu yamnika. Laisse. Utruk ibadallah, rantsi ziumbe za Mungu ni mdru ya vive namna Mungu yamruzuki. Ah oui, rantsi ziumbe za Mungu, haina mdru ya vive, e namna Mungu yamruzuki. Subhanallah. Izo Mtrume Muhammad hauzisa ye swahaba ula tajiri uka, ye pvanu wewe. Wewe. E mana waka udharau. Ngofikiri uka utajiri waho ngaudjo undjiye masikini, hau we umba masikini ngaudjo kundjiye. Uka mdharau za bari. Za bari nde. E swahaba wola hawono Mtrume namna nerveux ha le kalima limdjiya. Hadjoka hafanya nayi. Hadjoka hafanya erreur nkuu. Hadharau mwananya Islam. Basi hamba ya Rasulallah. Izo kweli tsirumiya kiburi na udjewiri, Mngu nanisamihi, tsina uzifanya tsena, ngamtsaho tauba, ngamtsaho istighfar, ngamina mali, ye mali yo itsongeza ngami tajiri, tsidjibuwa heze mali zinu, basi ngampartager ze mali zahangu 50-50, 50-50. Nisigawanya, 50-50. Hamba ze mali zahangu nilo nizo, ne maluka, ne ze mbe, ne ze vya, ngamzigawanyo, zikaye 50-50, ye 50% ngamnikwe masikini woyi, ili Mngu anisamihi. Allah, Allah, Allah. Ya salam, ya salam. Na mteshe mu spécial. Allahu Akbar. Hamba ngamtowo ze mali zahangu. Nanyise 50-50. 50-50. Ye nusu ninike masikini woyi, pvo namdharau, ili Mngu anisamihi, ye kibri nairumia. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambiye masikini. Ngoishiyo, ngodjoka uka tajiri apvasa. Ye tajiri woyi ngwanyiso ya partager ze mali zahe ya unike 50-50. Uke tajiri rangu leo pvaho. E masikini wola hamba ntsuzitsaha bo Mtrume, no ntsina umani wala ntsina raji. E masikini hamba bo mtru, ntsuzitsaha, no ntsina umani mi naye, wala ntsina raji, Uka handharau, non, non, tsimsamihi, ntsina mba problème, bo mtrume. Tsimsamihi bo yandharau, yasasanya nguo itsinikomee, tsimsamihi, ntsina mba umani, sha ntsutsaha ze mali izo, bo mtrume. Kutsutsaha ze mali. We mndru maskini ngono haudharau bo ulo maskini. Ngo uko tajira ba. Ye maskini hamba, يا رسول الله، أخشى أن أقبلها فأصبح غنيا فأتكبر على خلق الله. Hamba ngami mhara, nisiriya, ntsidjorenga ze mali izo, tsidja tsirendeha tajiri hama ndaye, tsidiwaza ye namna nakaya no umaskini nakaya, tsandiso dharau ye ziumbe za Mnyezi Mngu, tsidjondja mroni ya uka ngamina kibri na udjewiri, kairemba umaskini yangu yinu, ba ntsu dharau mndru, wala kapvatsu djwamba tsimdharau, wala tsimwono nayi, wala tsidjibuwa, katsu ndru mbe ndru tsile, alhamdulillahi, tsifanya mbazi tsu ndru mbe ndru tsile, alhamdulillahi, nende naswali, nangalie mndru mshe ru ndembe ndru, alhamdulillahi, haizo kayiri, nibaki no umaskini unu, ntsidjodja tsirenge ze mali izo tsika tajiri, tsidjodja tsitakabari, tsidjodharau mndru isilamu hama nde namna yandharau. Hauka handharau heze mali zaye, pvangu ngami mhara ntsidjozirenga tsika tajiri, tsidodharau wandru. Na mumtiniye j'aime spécial. Wallahi, wa imoto maskini isilamu swafi swafi wa iman. Na ngamumnika wono tinga bwa tuku ba tsibakisha na 30 secondes. Tsibakisha na 30 secondes basi. E ngamumnika wono tinga. Ngammono wandru mlo YouTube nganyi zihwi na zihwi, mashallah. Milliers de milliers nganimmononi YouTube. Nyi wandru mlo Facebook nganimmononi pvanu milliers de milliers, mashallah. E ngamumnika wono tinga. Wallahi maskini woyi hawono hule swafi. Hawono hule na imani. Eka ndasi mndru atsudjopveza renge, mashallah, alhamdulillah. Mngu na ubariki. Bofu, eka wonda si mndru atsudjo, Mngu na ubariki. Mndru ina imani. Subhanallah, subhanallah. Mndru atsudjuha mndru ya mbusu sha hitswa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe mndru wa imani. Ah, mashallah. Halafu apvo ngoni koyo dele duka udje. Anezi ungau. Ah. Ne ndini. Mndru atsudjuha pvo mndru andiso, wala mndru atsurema ntsi, wala mndru atsudo plane dja, wala eka wonda si. Yeza mazinu, mndru tajira dja pvo amba tsunike nusu yeze mali izo. Mndru atsuamba, ashe mi mhara ntsidjoka tajiri, tsidja tsidodharau wandru. Ah, ah. Mndru atsuamba, Allahu akbar, Allahu akbar. Mashallah, mashallah, mashallah. Tsunike, nike, nike. Ba mndru wa hamisihiri, na pvala mndru kana kaudja saidiye hata, yambilwa towe ngutsodjwamba ngena problème. Pvala hata maskini kana humba wala tsidjidja. Izo, watukufu wa kheri, wola swahaba, wola, eza djirindri. Mtrume Muhammad, ye swahaba hamba bo mtrume ntsutsaha, no mi ntsina umani. Ntsidjo hudja, na mumnike noti ye swahaba woyi. Na mumnike noti ye swahaba maskini woyi. Wallahi, woyi mndru ulo tajiri, mndru ambe ndji, nge tajiri wa roho. Woyi tajiri swafi, yani, tsi tajiri wa mali sha utajiri wa roho. Wallahi, swahaba maskini woyi, tsikubali ukaye tajiri wa roho. Ishiye ye akili iyo, ukana ntsobaki no maskini wahangu. Niundre mbe ndru nile, ba mi tsidharau mndru. Katsi ndru mbe ndru ndizo ndjahundra, alhamdulillahi, ne mndru mshe no wana mi kadharau mndru. Ntsidja tsinikwa ze mali izo, tsidjodja tsirendeha tajiri, tsidodharau wandru na uwaoneya, hama ndizo yanifanyiliya. Wallahi, wallahi, ye mndru woyi hantsiniya, na mumtsiniya, yanga mndru kahumnika no tinga. Wallahi, ile, woyi tajiri swafi wa roho swahaba woyi. Allahu akbar. Woyi tajiri wa roho swafi. No hata hantsiya jazba, na ze secondes zibaki 2 secondes, ibaki 2 secondes, basi ndeza baki. Il reste 2 secondes, ndeza nibaki. Mtrume hamwangaliya. Kutsuzitsaha, ntsuzitsaha, ntsidjodja tsirendeha tajiri tsidodharau wandru. Wola, ye wewe. Ah, tsikandza nimnike Mngu anisamihi bo mtrume apvo basi. Ika katsutsaha basi tabu tsatsi Mngu nanisamihi. Wola amba tsi usamihi kapvatsi problème. Wola tajiri hadjuha. Wola tajiri hadjuha. Yapvo yadjuha fanya. Tsibakisha na moins seconde. Oh, tsibakisha na moins seconde. E tajiri hadjuha. Ye maskini amba katsutsaha. E tajiri hadjuha. Allahu akbar. Ye ngufanyo dje tajiri. Tsibakisha na moins seconde. Moins seconde. Nde yabaki. E tajiri ngufanyo. Ye mtrume pvahe ngudjoka ufanya. Ye mtrume ngurambiyo dje. Ye dossier yinu ngedjoka uhisa ndapvi. Ye swahaba woyi. Ngudjoka utamani hindrini ho usoni mwa mtrume apvaha. Apvo ndo pvwalo secret swafi. E swahaba maskini woyi. Yambilwa yarenge ze mali ya harayi. Ye tamani mba ndrongo rishiye. Oho. Kutswandza ze mali. Naam. She subira wayirumiya ne imani ne courage, tamani mba ndrongo wo ngodjo nikiwa. Ye, tamani e ngwandzo endi. Karadhi bo swahaba mtukufu, Izo udjoka udemande utsizamba pvaha ba tsibakisha na nusu ya moins seconde. Il reste demi moins seconde. Karadhi ba tsibakisha na demi moins seconde. Utsizambe apvasa. Ne tadjiri hahimi, karadhi utsambe ndrongo, mtrume karadhi mtukufu kentsi uvumwe, ridje ronane maudu, oharimwa yo, wo mnofu, ne ndjizi, yahe secret, yahe swahaba maskini, yadjo ha mtrume. Yanikiwa ze mali yamba katsutsaha. Ishiye izo yadjoka udemande. Nde swahaba maskini. Yanikwa ye duniya ya iharaya. Hambilwa demande. Ye ngudjoka udemande ndrini. No, karadhi uvumwe. Ba ze seconde sa zibaki. Virgule seconde. Ronane maudu bo mkana baraka. Waislamu wa kheri wa imani. Hata mpaka nda yapvo. Risa rifanya ze swala ndraru za istikhara, tsitimizi djana, yapvo leo uhondra maudu. Inshallahu taala, ngaridjo hundre résultat yahe istikhara, ridjuwe o usiku, ridjoka ufanya ye dua, ye semaine idjao. Yapvo tsikandza nimakinisheni, uka sa tsitimizi ila istikhara, yahe ze 3 jours, uka istikhara ndjema mndru ufanya 3 jours, sa tsitimizi ze 3 jours zahe istikhara, ili ridjuwe, o usiku ridjo ufanya e dua, ikao ngaridjo hifanya 30 minutes yahatru sontsi piya, Mngu arinike za kheri, ze 30 minutes za mwiso, ngamdjo djuha niswali raka mbili mimi, nyi kamna uswali, mi ndedjo ziswali, ika tsidjo harimwa e kunutu, ngamdjoka udo omba dua, nyinyi ngamdjo uvosheleya ye dua iyo, yambwao Kashful Kurubati, nde dua ya utowa tabu zilo ndziro, wa dajjatun fi samai, yirindritse itremble ze mbingu, wa qa'qa'atun fil bihari, yirindritse ze bahari ne ze arudhi, ili Mnyezi Mungu yadjuwe ukana, ye mndrumwa hangu woyi, hakika, hadjo hangu, harindritsa ze mbingu, ye situation ngiyo ndziro, hadjo hangu. Mngu ngudjuwo piya, sha ye handza tsena, umwambiye, urindritse ze mbingu ne ze arudhi, yadjuwe hakika ukana, e mndrumwa hangu hazirindritsa, ukana, ngena besoin nami, mi namuumba, katsina etso tsi ndami. Yapvo naronane maudu bo watukufu, ridje riwone e darasa nkali ya maudu, yahe swahaba woyi, ho usoni mwa mtrume, yo darasa exceptionnel, edjo rate, yapvo we kalbosh. Edjo rate wo ghantush. We rate yo mferaho. Naronane, watukufu, eri darasa, karendeleao ne ze ndjema, tserewa message na video, zala ha ntsimbo, wakautiya ye beto yaho mshana, sha kapvatsi wakati karidjaitiya, wakautiya beto yahe toilette yaho msihiri, masha Allahu, tserewa ze video zahe hazi, yahe mayatima ifanyiwao Bangwa, hata reka upveha mabeni ya madji, ngadjo enda iho maudu, hauka kwatsina madji, ngwatabihao ye hazi ye madji, ngwarengao le fumbu, tsitowa amri, tsambiya wandru wa eri darasa, wende wahule mabeni ya madji, maudu, ngwadjo enda wahule mabeni ya madji, wayabaliye hwenda ho mdjini Bangwa kuni, ili ze hazi facilité ze hazi za uwaha ye nyumba yahe mayatima. E mwananyasi Ziburwa, rangu maudu ngaridjo pveha code spécial, inshallah taala, zende za huyi e mwananyasi wola, rimwone harimwa video, hapvango ndjema zidjisao, rairo wana, riwone nyumba yahe ilekeziwa ngedjisao, rimwone hakaza duka, rimwone haredjei mbahazi, rimwone hende lapitali, hende hangaliwa, hasa nge normal ndrondrondro, ze tabu yalo nizo zimlawa. Mngu narinike za kheri, yaridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, yaridjaaliye rike wandru marenda ndjema. إن الله يحب المحسنين. Mnyezi Mungu yehandza e marenda ndjema. Mngu naridjaaliye rikaye oharimwa e marenda ndjema. Hauka wao ndo wadjoka undjia mbepvoni handani oharimwa ze liste za mwando. Mngu hamba, إن الله, hakika Mnyezi Mungu, يحب المحسنين, ye uvendza o watru warendao ndjema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا وفرج جميع همومنا. اللهم يسر لنا أمورنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وفرج جميع همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا إنك بالإجابة جدير. وألف بين جميع قلوبنا وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا عمرا طويلا مديدا واجعلنا من أهل الجنة وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا، أمهاتنا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وسهل لنا أمورنا، واشفنا من كل مرض، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.